Good morning, everyone. How are you? Hope you all are good. Today, we will start our new session of chapter number 9, that is the poem I Found That Out Myself. Here is the poet who is a child in the poem says that I found it out myself. उसने अपने आप खुद सेल्फ नहीं किया पाया, इस पोएम में उसने लिखा है. This poem is all about the school life of a student. And the figure of speech is used is a poem. What is a poem? Do you know about the poem? What is a poem? A poem is a piece of writing in which the expression of feeling and ideas is given intensity by particular attention to diction. In a simple way, we can say that the words are chosen for their beauty and sound and are carefully arranged, often in short lines which rhyme. पोएम्स जो होती है उसके थ्रू हम स्मॉल लाइन्स में बहुत ही ब्यूटीफुल वे में रिदम के साथ हम अपनी बात को कह सकते हैं. दैट इज़ द पोएम. ओके, एंड बिफोर रीडिंग द पोएम, बिफोर रिसाइटिंग द पोएम, हैव अ लुक ऑन अ पेप 9.1. हेयर इन पेयर्स play an interesting game of getting to know each other. Here we will play a game with a partner, so you just pair up whoever, your mother, your father, your sister, brother, and or your friends, relative, whatever you have. Okay, the pair up with the person and first gather information about your partner. Ask them the question listed in figure 1 and recorded their answers. Okay, here is the questions. Now you can see in the box here you have the list of questions and here the responses of your partner, what they give. Are you friendly with others? You ask your partner, are you friendly with others? Say yes or no. What your partner answers, you have to write here. Which is your favorite food? You ask your partner, then write the name, whatever he says. What is your best quality? So best quality क्या है? What the answer he will give, you will answer there. Okay, and what did you enjoy about this activity? And after this completing, you just observe that have you enjoyed the activity. Okay, this is your home fun. You have to complete with your pair and pair up with the home with your younger brother, sister, elder brother, whatever you have. Okay, now we'll start the poem. The poem, turn the page number 30. Turn on the page number 30, chapter 9. We will read a poem about finding out more about yourself. Okay, here is the poet says that कि जो लोग कहते हैं ऐसा नहीं होता, हम खुद क्या पाते हैं. We will find out ourselves. So that is the I found it out myself. Okay, now the poem start with a schoolboy picture. Someone told me school was all work. There wasn't any time for fun. No one told me how happy I would feel when all my assignments were done. I found it myself. Someone told me there were lessons to learn and so many rules to heed. No one told me I would find such magic in the books I would read. I found it out myself. Now in the first paragraph, what the poet says that someone told me school was all work. Okay, the people told the poet that the school was only about a work. There was no time for fun. There wasn't any time for fun. There was no time for fun. No one told me how happy I would feel. और उसको किसी ने नहीं बताया कि स्कूल में जाकर कितना हैप्पी वो फील हो सकता है. When all my assignments were, जब मैंने खुद ने अपने सारे असाइनमेंट्स को डन किया, then I will found out myself. ये सब मैंने खुद ने अपने से पाया कि स्कूल में कितना खुश रहा जा सकता है. इन दिस पोएम द पोएट टॉक अबाउट द
स्कूल्स लाइफ। एंड वो कहना चाहता है कि पीपल जो हमसे कहते हैं, जो लोग हैं, जो पीपल हैं, जो लोग हमसे कहते हैं उनके एक्सपीरियंस के थ्रू, ज़रूरी नहीं है वो सब पूरा सही हो, पूरा ट्रू हो। जब हम किसी चीज़ को खुद करते हैं, खुद जानते हैं, हम तभी उसको समझ सकते हैं कि उस चीज़ को करने से हमें क्या क्या हासिल हुआ, हम क्या क्या गेन करेंगे, व्हाट वी विल गेन आफ्टर डूइंग दिस वर्क। जैसे कि एक बच्चा है एक स्कूल का, सम वन टोल्ड मी, उससे किसी ने कहा कि स्कूल का मतलब क्या है, स्कूल इज़ ओनली अबाउट वर्क, स्कूल में सिर्फ काम ही काम है, वर्क ही वर्क है, पढ़ाई ही पढ़ाई है, देयर वॉज नो फन, नो टाइम फॉर फन, और फन के लिए कोई भी टाइम नहीं है। बट वॉट द चाइल्ड फाउंड, नो वन टोल्ड मी हाउ हैप्पी आई वुड फील। लेकिन वो कह रहा है किसी ने मुझे नहीं बताया कि स्कूल में जाकर मुझे कितनी खुशी मिलेगी। व्हेन ऑल माई असाइनमेंट्स वर डन, जब मैंने स्कूल गया, मैंने स्कूल में सारे अपने असाइनमेंट्स किए और मुझे गुड मार्क्स मिले, देन आई फाउंड आउट माई सेल्फ कि ऐसा करने से मुझे कितनी खुशी मिलती है, हाउ आई एम हैप्पी टू गॉट अ गुड मार्क्स, गुड रिमार्क्स ऑन असाइनमेंट्स व्हाट आई हैव डन। क्लियर? गॉट इट? Now, look at the second paragraph. What the poet says here. Someone told me there were lessons to learn and so many rules to heed. What he says that कि मुझे लोगों ने बताया था, someone told me that there were lessons to learn, वहाँ बहुत सारे lessons हैं लर्न करने के लिए, बहुत सारी चीज़ें हैं लर्न करने के लिए, and so many rules to heed, और बहुत सारे rules हैं to give the attention to rules, हीड करना यानी रूल्स को फॉलो करना, उन पर अटेंशन देना, आपको वहाँ पे रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। सबने मुझे ये सब बताया, बट नो वन टोल्ड मी आई वुड फाइंड सच मैजिक इन बुक्स आई वुड रीड, आई फाउंड इट माई सेल्फ, बट नो वन टेल मी, द पोइट सेज दैट नो वन टेल मी दैट there was a magic in the books and it had interesting and amazing things to learn. The poet himself found that there was magic in the books, it had interesting and amazing things to learn. What the poet says that कि someone told me that कि there was lessons to learn and so many rules to follow up, but no one told me that कि there was a books in a magic books, it had interesting and amazing things to learn. I would found that. वो क्या बोल रहा है कि ये सब मैंने खुद ने पाया कि वहाँ पे क्या है, बुक्स हैं, देयर वर मैजिक इन द बुक्स, उन बुक्स के अंदर मैजिक है जिनको वो इंटरेस्टिंग, जिन्हें उनको पढ़ने के बाद उसको पता चला कि उन बुक्स में क्या है, एक जादू है। जादू का मतलब ये नहीं कोई मैजिक है, मैजिक का मतलब है कि उसको जादू है, इसमें पढ़ने के बाद उसको बहुत सारी नॉलेज मिलती है, उसको अच्छा लगता है, ही फील इंटरेस्टिंग, ही फील्स इंटरेस्टिंग टू रीड इट and amazing things to learn from the books. So he was happy to go the school and enjoy the activity whatever he did. Clear? Now there's the paragraph of the 30, page number 30. Here is talking about in school life. He says that someone told me school was all work. People told the poet that the school was only about work and there was no time for fun. But after doing the all assignments, he would be find that he give the happiness. It gives the happiness to him for doing such like things in the school. Okay, no one tell me that, no one told him that, but he himself found out whatever things he feels happiness. Okay, and someone told me there were lessons to learn and so many rules to heed. No one tell me I would find such magic in the books I would read, I found it out myself. And the second line, what the poet says that the poet says that कि someone told me that कि there are in a school you have to learn more lessons, you have to learn the lessons and follow the rules, follow the many rules, but no one tell me that कि there was magic in a books, वहाँ पे books भी हैं, उन books में magic है and it gave him interesting and amazing things to learn. Understood that? Got it? Now turn the page. We will read the next paragraph, next stanza. There are 3 stanzas are there. And each stanza has the 5 lines. Now look at it.
The last stanza of our poem is: someone told me to be bold and fight back, or the boys would think I was scared. No one told me I would meet true and kind friends who care. I found it out myself. वो क्या कह रहा है कि people, according to the people, if the poet was not bold, then others would think that he was scared. क्या कह रहा है कि लोगों ने उसे बताया था अकॉर्डिंग टू द पीपल कि अगर पोइट जो है वो बोल्ड नहीं होगा तो लोग सोचेंगे कि लोग मीन्स वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं, वहाँ के जो बॉयज़ हैं, वो क्या सोचेंगे कि ही वॉज स्केयर, दैट वाज ही इज़ नॉट बोल्ड मीन्स ब्रेव. बट वो कह रहा है नो वन टेल मी दैट आई वुड मीट ट्रू एंड काइंड फ्रेंड्स. बट किसी ने मुझे ये नहीं बताया कि मैं वहाँ किससे मिलूँगा, ट्रू और काइंड फ्रेंड से मिलूँगा, हु केयर, जो मेरी केयर करते होंगे. द पोइट सेज दैट कि नो वन टेल मी दैट कि मुझे वहाँ क्या मिलेंगे, ट्रू और काइंड फ्रेंड्स मिलेंगे. ये सारी चीज़ें मैंने खुद ही सीखी हैं, ये खुद सारी चीज़ें मैंने ही पाई हैं अपने ऑब्जर्वेशन से. आई फाउंड इट आउट माई सेल्फ. उसने अपने आप से क्या पाया? फर्स्टली ही फाउंड इट कि he would be happy to do the assignments and other things, and there was a magic in the books, and it had interesting and amazing things to learn, and they would be meet the true and kind friends who care him. No one tell me that all the things that he would found out himself. In this poem, what the poet says that all the things, लोगों ने उसे ये सब नहीं बताया, लोगों ने उसे जो बताया उनके साथ साथ उसने क्या क्या पाया, इट्स अ डिफरेंट थिंग्स. आई फाउंड इट माई सेल्फ दैट कि स्कूल वाज सो अमेजिंग, वी लर्न सो मैनी थिंग्स, एंड वी विल मीट ट्रू एंड काइंड फ्रेंड्स हु केयर अस. I found that out myself. I मतलब मैं, found यानी मैंने पाया, that out myself मैंने खुद ने ये सब पाया. क्या पाया उसने? Now read the poem with me. Again you have to read from the starting the page. Someone told me school was all work, there wasn't any time for fun. No one told me how happy I would play. When all my assignments were done, I found it out myself. Someone told me there were lessons to learn and so many rules to heed. No one told me I would find such magic in the books I would read. I found it out myself. Someone told me to be bold and fight back, or the boys would think I was scared. No one told me I would meet true and kind friends who care. I found it out myself. In the last stanza, the poet says that कि some people, according to the people, says that if the poet was not bold, उसको लोग मिलेंगे that बोल्ड होना पड़ेगा उसको, और लोग उससे अगर फाइट करेंगे तो उसको बैक में फ़ाइट भी करना पड़ेगा. अगर वो ऐसा नहीं करता है, इफ़ यू आर नॉट फाइटिंग, देन द पीपल वाज थॉट दैट ही वॉज स्केयर्ड, कि वो डर गया है. ही वॉज स्केयर्ड. एंड बट नो वन टोल्ड मी डैट कि वहाँ पे कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो फाइट करेंगे, उनके साथ साथ उसे ऐसे भी लोग मिलेंगे जो कैसे होंगे. आई वुड मीट द ट्रू एंड काइंड फ्रेंड्स हु केयर. आई फाउंड इट आउट माई सेल्फ. जो कैसे होंगे? उसके ट्रू और काइंड फ्रेंड्स होंगे जो उसकी केयर करते होंगे. दिस इज़ योर पोएम एंड द पोएम इज़ completed today, and we will discuss our book activities and questions answers in our next PDF or video. You just read the poem again, recite the poem again, and highlighted words in green strips. You have to learn that and write in your notebook, and there is no need to make a new notebook for doing the volume 2 studio book question answers. You will write your question answers in your previous notebook. Okay, and read the poem and learn it. Then we will do our book activity in our next class. Till then, take care.
and focus on the studies.